Til að fylla út námsmat farið í valmynd og veljið námsmat. Og þar undir veljið mínir nemendur. Undir ólokið þá fáið þið yfirlit yfir alla ykkar nemendur. Það sem þið þurfa að vera með að hreinu að sniðmatið sem að þið ætla að nota sé rétt valið. Ef það eru fleiri en eitt í boði hérna undir sniðmat að þá þurfum við að passa að þið hafi valið rétt sniðmat. Þið hafið síðan möguleika á að velja alla yngatíma nemendur eða alla hóptíma nemendur. Þetta kannski gerir það aðeins einfaldara ef þið eru með marga nemendur. Hann Ari, hann ekki með svo marga nemendur þannig að við höfum hérna veljum alla. Nefandi getur síðan komið oftar en einu sinni á listanum ef hann í fleirin einum tíma eða í hóptíma eða eitthvað slík. Passið ykkur að velja þá réttum tíma hjá nefandanum. Síðan bara smelt á öruna við leið nefandans og fyllt út þessar upplýsingar. Þetta eru bara upplýsingar sem að skólinn ykkar hefur sett inn sjálfur, þannig að þetta er sniðið að ykkar skóla. Síðan hægt að setja inn athugasemd til ofurnotanda sem hann sér svo þegar hann ekki vitnisburðin. Ef þú hefur ekki tíma til að klára vitnisburðin en ert byrjuð á honum, þá hægt að vistan sem draug. Ef hann tilbúin til samþykkis, þá ekki annað í stöðinu en að senda til samþykkis. Þegar búið að senda til samþykkis, þá fer nemandinn hérna undir bíður samþykkis. Eftir það getur ofurnotandi annarkvort samþykkt eða hafnað vitnisburðinum. Áður nú ofurnotandi samþykkir eða hafnar vitnisburðinum, þá hefur þú líka tökka að fara hérna inn í bíður samþykkis og hætta við ef þú sérð eftir á að það eitthvað sem þarf að laga. Ef þú hættir við, þá fer nemandinn aftur hérna undir ólokið og það ennþá útfyllt þar sem þú ert búin að gera. Mögulega þarftu að laga eitthvað aðeins og síðan sendur aftur til samþykkis og þá er hann komin hérna aftur inn. Ef að ofurnotandi hafnar vitnisburðinum, þá þarf hann alltaf að gefa þér ástæðu fyrir því. Síðan birtist nemandinn hérna undir hafnar og þar hefur þú þá möguleika á að laga þar sem að þarf að laga. Hér birtist svo athugasemd ofurnotandans. Hér lagar þá vitnisburðin og sendir hann aftur til samþykkis. Og þá fer hann aftur hinga undir bíður samþykkis. Þegar ofurnotandi er svo búin að samþykja námsmatið, þá birtist nemandinn hérna undir samþykkt og hérna er hann. Við sjáum að þeir nemendur sem ekki hafa sendt undir skilafosend eru ekki búnir að fá send námsmatið. Það er eitthvað sem að ofurnotandinn getur gert og ef skólinn býður upp á að nemandi eða forráðamaður geti séð námsmatið á forsíðinu sinni og þá er það nú orðið sýnilegt honum. Sérst, leið og ofurnotandi samþykkir að þá verður það sýnilegt nemandi. Ef að skólinn býður upp á það og það lítur svona út. Sérst, nú ég komin inn á forsíðu nemandans og hér box sem stendur hvað vitnisburði nemandinn hefur fengið. Nemandinn eða forráðamaður getur opnað vitnisburðin síðan og síðan prentað hann út.